Ene kore aijja Farukottu en hodún sual asé gorim, ze sual unolla onora entezar gori táikko. Tóile Farukottu endilla sual gorim de, ze sual un onorattu important óibo. Faruke añáre mani nohoi nohoi sur gori sur gori bout kessú cíkke, kitab fore, mani endilla psychological factor babote mani bibinno dóronor kitab ókkol fore, duniyar babote fore. Tóile báiyain ókkol, aijja endilla video helpful óibo tuáñrattún, Farukor zuab ún onorattún háribo. Arekkán óilde video kintu beci moza óibo. Tóile cúru gorí, Farukottu kessú sual gorim báiyain, sai tóile. Tóile báiyain, añár foila cúru sual óilde, faní keéngorí há maincé, hoçoilla gorí há, ar faní keéngorí háile mottor añárar gaa jisimolla bála óibo, ar fanír babote onek kessú zanile onor matár mazé añárar audience ore zanai do. Yián ekkán beci interesting sual, kiyór zone añára uggwá hímane hámica añára faní hái táki. Arekkán onora zante loi hoide añára uggwá maincóttu 80% foijjonto maincóre añárar banaiyé de faní loi. Tar bútore añárar bout zone bout dhilla gorí faní hái. Tóile hon añárattu faní hondilla gorí hon sa. E duniyar kene tiye há, kessú neçat kar, bout zone bout dhilla faní há buli, kiyá faní lage den hoiba. Foila cúru sual gán óile beci zoruri sual. Añárattu zodi añára psychology loi zeppa, añára zodi duniyar lai zeppa saile mottor faní hon, boiyóre faní hon, yián óile beci important. Bout maincé tiye tiye faní há. Zodi añára zodi tiye tiye zodi faní há, añárar kidney lla buli añáralla beci hóti asé. Hoibar nai, endilla hóti asé. Etolla buli añára ekka yián óile mottor, añára aijja lóti honó ekka zagar mazé faní, torator dunimi unnimi ki aire duñri na faní háiyum, añára cúndor gorí ore, boi boi ore cúndor gorí faní háiyum. Zen niki añára zodi kidney zodi hóraf óile tuñí to boi farar hondilla gorí diyan. Etolla buli onora ekka hoói saile mottor, foila cúru important hotá gán óile mottor, añára boi boi faní. Tóile mor báiyain, e suallan beci barik óibo, yar bade yián aró barik óibo, foilar yián barik no óiye de, onora no saiba de yián olla. Tóile sual, arekkán sual óilde bái tuáñttún. Manúic uggwá ocántit, beci ocántit táke, kemfor mazé óronor sinta ya, héçe mazé moidde aró ezone ezone dúka di zagói yó. Endilla sintar mazé añára ekela tori táki, etukkunor mazé añára kibáfe tákiyum, e thaimor mazé añára sintar mazé keéngorí kúci tákiyum, yián nan tuáñttu zana táile añárar audience ore zanai dile bála óibo. Yián sobse, hás gorí cúkuriya Junaid, yián sobse arekka beci zoruri ekkán question, ki añára Ruáingga. To añárattu zehón nizottú dec nai, zehón añára nitti nitti perecan táki. Thík niki bethík? Táki. Ei, etolla buli, number one, añí onorare eddur mo hoiddé no, research mozin hoiddé, lala gorí bade hoiddé. Añárattu zodi endilla zodi ocánti zodi hára fore óile mottor, number one, ere dahá zade leká mozin exercise gora. Exercise gora. Zodi añárattu zodi gonda lage, otoba añárattu zodi perecan de Bormar abode, tuñí nize exercise goro. Exercise goro mane óile tuñí ekkán lekó, tuáñr otoba body building zano, tuñí otoba duwa tin push up maro, endilla nizor babote otoba kessú noóile ekka háñço, exercise mane tuáñr onuruba no. Exercise mane ekka háñço, zindigir babote báfo, ki ekka loro, tar bade kemor bútore boi no táke. Endilla zodi añára zodi gar zodi ekka lari zodi bibinno dóronor dóilla bera zaga ókkol zodi añára deki no táki, tar bade ziyan niki tension asé, yián añáttu ki zaibo? Totally zaibo, yián direct leikka. Leikka. Yián direct leikka. Tóile etolla hoór zodi onto zodi ocánti lage re, noóile to tuáñra góror mazé boi no táki, báfi no táki re, ekka se bari mikke neriba, bibinno dóronor zaga ókkol dekiba, tar bade exercise goriba, onor hoódde automatically yián zaibo. Tiye, tiye, bái, arekkán sual ni, cóñço mikká ma, oso zodi mani ar zonore share gori, añára to ocánti lage yián, etukkunor mazé keén laibo? Hámaka yián ekkán sóiyi hotá ya. Añára zodi endilla ekkán hotá asé, zodi añára zodi ekkán problems asé, problem zodi añára zodi honikkáre share gori, añárattu mani mone goró 100% ma 50% foijjonto tension añárattu ki ói zaibo? Homi zaibo. Kiyólla mottún óiye de tálla sual goijjóm de hás gorí. Toi yián beci zoruri hotá. Tóile bái, yián óilde last sual, kintu beci moza óibo, tuáñra cúruttu céc foijjonto sai de yiánolla cúkuriya, e suallan beci dhamaka óibo, tóile yiáno sai tóile. Tóile mor bái, yián óilde dhamaka sual. Tóile sual óilde, yián óilde, maincé endilla gorí mehénnot goré, mehénnot gorí baade success hoó de yián kiyá no fa? Yián zodi tuáñttu zana tákile añárar audience ore no, more share goró. Junaid, yián beci sóiyi hotá, zehón tor personal la lagor buli hoór, tóile manúic ókkol kiyólla success no fare fare na? Manúic hár zon, tui feel lame, añí feel lame, duniyar bout manúic ókkol honó ekkán dóilla bóli feel ma lame. Kintu fítara faibar ottór mazé lagatar mazé ítara no táke. Mani ibar hoó de continuous process. Añára honó ekkán sis añára body banai faijjum, añára honó ekkán sis, hár ekkán sis bana boni aijja ki faijjum, zodi añára lagatar rakí. Zodi lagatar no rakón, zodi aijja 100% foijjonto manúic ókkol ki dóngco ói zargói de, ítara success no fare de, sirif ar sirif ítara lagatar no de yián zoriya. For example, arekkán sis, yián to opposite side ma success fa naki no fa onora añí hoi. For example, añí 4 bosór foijjonto añí mehénnot goijjí ekkán sisor, azkal zabar ma 2 din, 2 mac, 3 din to honki mehénnot no gorí. Er bútore añí fura 4 mac Mohibullah Mosjid yar agottu añí fura 4 mac bútore mehénnot goijjí, añí likí de, añí eggúa writer hísabe así, añí book likí. To añí zehón lagatar zehón gorá asílam 4 mac foijjonto, añí honó tomai give up no gorí. E yián zoriya aijja yián ma success fai. Success faile tuáñra no faile no fariba, kintu añí bout zone añár book ín beci, bout zone maincé ín faida hásil gorí, ar aijja foijjonto bout student ókkole ín to faida hásil gorí. To success óiye de hámaka fa. Accá, success óiye de yián mani tuáñr hotá motabek endilla gorí gorá foribó. Laf thaim or mazé, laf faim de thaim or mazé añára sári de félai, mani endilla sári no diya foribó, lattat gora foribó, toi ek din ek din success faiyum. Tóile cúkuriya, sualor juab fún diyo diya. Cúkuriya, hás gorí Junaid sual goijjé na, ibá óilde añárar part 1, añárar part 2, part 3 endilla bout ar tákibo. Onar zodi video gán bála lagile hámaká share gorí diba. Ar comment or mazé hoiba, video endilla tulim no, no tulim. Acá gorí onarttu bála lagge video gán.